Абҵарамзазы 1917 шықәсазы Қырҭтәылатәи амилаҭтә совет аартраҿы Аԥсны апарламент ахаҭарнак ачечен Асланбек Шерипов иқәгылараан Аԥснытәи Жәлар рсовет ахьӡала аҳәамҭа ҟаиҵеит. Аԥсуаа, аидгыла иалалаз нхыҵтәи рашьцәеи дареи агәра ргоит, иаарласны ақырҭуа жәлари дареи Кавказ ажәларқәа зегьы рзеиԥш еидгылахны ишеиқәшәо азы. Ари аидгыла ҿыц аҟны аԥсуа жәлар ашьхаруа жәларқәа реидгыла иалоу зегь реиԥш еиҟароу азин змоу лахәылаҩцәаны иҟалоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Абҵарамзазы 20 1991 шықәсазы Сҭампыл иаҵаҩын Европа иҟоу арбџьармчқәа рзы адаптациатә еиқәшаҳаҭра. Аиқәшаҳаҭра излаҳәо ала, ԥхынҷкәынмза 31 2000 шықәса рзы аурыс ган Гәдоуҭа иҟоу арратә базаҟны арбџьармчқәа аԥырхроуп, мамзаргьы Гәдоуҭа абазаҟынтә рҭыԥ еиҭаркроуп, ԥхынгәымза 1 2001 шықәсазы зынӡагьы еимнарпыроуп. Абҵарамзазы 20 1939 шықәсазы диит Шамил Лакоба, Қырҭтәылатәи ССР зҽаԥсазтәыз азиндырҩы, аиустициа абжьгаҩ еиҳабы, Москватәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа, аус иуан ахылаԥшразы апрокурор ицхырааҩыс, Аԥснытәи АССР апрокурорс, Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум амаӡаныҟәгаҩыс, Иреиҳаӡоу Аӡбарҭа ахантәаҩыс, Аԥсны аиустициа министрс. Лакоба Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет ахәбатәи 11-тәи ааԥхьарақәа рдепутатс далырххьан, ианашьоуп аҳаҭыртә дырга аорденқәа ҩба, иара убас хыԥхьаӡара рацәала амедалқәа. Абҵарамза 19 1937 шықәсазы диит Иуан Асаӡба, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт афизика-математикатә факультет даналга ашьҭахь, аус иуан Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны аматематика арҵаҩыс. Уа ашкол аиҳабыс дыҟан. Анаҩс, Аҟәатәи ашкол-интернат аҟны афизикеи аматематикеи рырҵаҩыс. Саӡба 1967 шықәса инаркны аус иуан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аматематика акафедраҟны рҵаҩыс. Аҵарадырра-педагогикатә журнал «Ашколи аԥсҭазаареи» раԥхьатәи редактор хадас даман. Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсуа радио аҟны редакторс дыҟан. 1997, 95 шықәсқәа рзы Аԥсны аҵарадырра министрс аус иуан. 1996 шықәса инаркны аҵара министр ихаҭыԥуаҩыс. 40 инареиҳаны аҭҵаара-методикатә усумҭақәа дравторуп. Аҽазыҟаҵаратәи алагарҭатә классқәа рҿы актәи аклассқәа рзы аматематика арҵагатә шәҟәқәа ҩба дравторуп. Иара убас аматематикатә цхыраагӡатә шәҟәқәа хԥа. Иуана Саӡба аԥсуа бызшәахьы иҭеигахьеит аиҵбыратә классқәа рзы аматематика арҵага шәҟәқәа ԥшьба. Абҵарамза 19 1938 шықәсазы диит Алексеи Ермолов, Аԥсны жәлар рартист. 1961 шықәса инаркны, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр актиорын. Қарҭтәи атеатртә институт аушьҭымҭа, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы еилеигӡон корреспондентс, режиссиорс, дикторс Аԥсуа радиоҟны аусура. Алирика-драматә, акомедиатә план змаз актиорын. Асценаҿы дыхәмархьеит абарҭ арольқәа: Дауҭ, анаурқәа Гәлиа иҩымҭала, Ломов, ажәалагала Чехов, Хьымца, ашәа ус мариала иузныжьуам Ҭарԥҳа, Хынтрыгә Иуана аԥсуа Чамагәуа, Пастор алаԥшҵашәара Ибсен, Леуарса аԥҳәыс лыпату Папаскир, Цезар Бургундски аҳ Лир Шекспир, Самсон ацынҵәарах Баграт Шьынқәба ҳәа убас егьырҭгьы. Абҵарамза 19 1944 шықәсазы диит Гәылнара Кациаԥҳа, амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, аексперименталтә ендокринологиа ахырхарҭала аҟаза. Ҟәбантәи амедицинатә институт аушьҭымҭа. Аус луан аексперименталтә патологиеи атерапиеи аҭҵаарадырратә институт аҿы аҭҵаарадырратә усзуҩыс, аексперименталтә ендокринологиа лабораториа аиҳабыс. 1991 шықәса инаркны Кациаԥҳа аус луеит абиохимиатә ендокринологиеи Урыстәылатәи амедицинатә ҭҵаарадыррақәа ракадемиа аендокринологиатә ҭҵаарадырратә центр агормоналтә анализ алабораториаҟны. Уаҟа лара иацылҵеит аендокринологиа ажәра ахырхарҭала аҭҵаара, иара убас агормоналтә иммуноанализ аметод аус адулара. 100 инареиҳаны аҭҵааратә кьыԥхьымҭақәа дравторуп, урҭ рхыԥхьаӡараҿы амонографиақәа хԥа. Абҵарамза 19 1955 шықәсазы диит Виачеслав Ҷыҭанаа, апоет, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аушьҭымҭа. Иара имарианы ицааиуан алирикатә жәеинраалақәа реиԥш апародиақәа, ашаржқәа. Агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҟны корреспондентс аус иуан, анаҩс ажурнал «Аԥсны аҟазара» аредакциа аҭакзыԥхықәу амаӡаныҟәгаҩыс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы арра ҳауатә мчқәа иртәу арадиостанциа аҟны корреспондентс. Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла, апоетикатә еизгақәа хәба дравторуп. Иԥсҭазаара далҵит 2005 шықәсазы.